Cześć synki i dziążki. Może kojarzycie, jak jakiś czas temu mówiłem na live'ie, zapowiadałem w zasadzie, że będę kurzył faję, a jak nie, to powinniście je oglądać. Także co? W zasadzie będę przechodził do rzeczy. To kurzenie faj to może nie być z jednej strony taka prosta rzecz, bo mam w czym wybierać. Nie chwaląc się. Nie żebym uchodził za jakiegoś fajowego potentata, ale trochę mam to wszystko faje, które tutaj do testów przekazał mi mój dziadek, który swojego czasu faje kurzył. I tu są faje naprawdę, jak to się po śląsku, godorostomajte. Jest fajka, nie wiem czy to jest ta, ale prawdopodobnie ta, fajka polska, produkowana w Przemyślu, bo w Przemyślu produkuje się fajki. Fajka oryginalna angielska. To jest faja oryginalna z Bytomia, stara. Prawdopodobnie produkcji jeszcze za Niemca. To jest faja niemiecka, to jest faja produkcji jakiejś tam. Jak na przyszłego zawodowca w kurzeniu fai przystało, mam tutaj też niezbędnik. Tego niestety nie zobaczycie, bo nowa kamera jeszcze nie przyszła, ale niezbędnik tej produkcji jest jeszcze czechosłowacki. Taki tytoń sobie kupiłem, Biały Dom. Nie wiem czy jest dobry, czy jest zły. Nie jest to kryptoreklama, nie płacą mi za to. Ale śliwkowy, to mówię, bombonierki śliwkowe są smaczne, to może i tytoń będzie, no. Ja na moje pierwsze w zasadzie kurzenie, bo wczoraj coś tam kombinowałem, ale nie bardzo mi wyszło, wybieram tą faję. No, wygląda tak prosto, nieskomplikowanie jak faja dla fajowego nuba. Dobra, jako zawodowiec oczywiście poczytałem na internetach, co się powinno robić na początku, także biorę trochę tytoniu, nabijam. Teraz ja generalnie wyczytałem, żeby to robić w takich 3 warstwach jakby. Dobra, teraz biorę sobie niezbędnik, biorę tą taką nóżkę, powiedzmy, i lekko ubijam. Teraz daję drugą warstwę. Ubijam mocniej. Sprawdzam, czy jest cuk. Idzie ciągnąć. I teraz trzecia warstwa. Nabijamy po sam koniec. Będzie fail, jak się nie uda. To będzie trochę wstyd. I ubijamy mocniej. Dobra. Teraz to sobie zostawiamy w pogotowiu, bo to będzie potrzebne w trakcie palenia. Kurzynio w zasadzie. My są na Wierchnym Śląsku. Kurzyniu. Faja się kurzy. Pali fajkę się w Polsce. Sam tukej faja się kurzy. Można zapalać zapałkami, można zapalać zapalniczką. Ja spróbuję zapałkami. Także cóż, niezbędnik w pogotowiu. Test Nummer 1. Faja w pysk. Nie, żebyście nie sikali w nocy potem. Super zapałki. Czekamy aż szara się wypali. Upychamy. Fail. Zaraz miało z dupi. Co ja robię źle? Poradnik jak nie kurzyć faj, podejście 30. Lepsze zapałki.
Mam to. To jest łeg.